Bia kä mal kä Nuer Online, kä jɛn gua̱a̱th mɛ lɛr ban liŋ, kä Nuer Online TV, lɛr mi ca lat rɔ ci kumɛ South Sudan naath thi̱n bä kä Sudan wä lor kä kɛ thiee kä Sudan. Jɛn lɛr dan ban liŋ. Mi ji̱ ram jadid kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe, kä mi ji̱ ram jadid kä channel go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak bä ɣän irin kɔ̱kiɛn. Lɛr ban lat jɛnɛ. Ca lat nɛnɛ, kuäär minister humanitarian rɛy wec kä Sudan ni Albino Atak, cɛ jɛ lar nɛnɛ. Nɛmɛ ɛ rɛy wec kä South Sudan, ɛn ram mɔ, jɛ ram mɔ dan ɛn ci lɛr mɔ ci jɛ lat, lono, humanitarian rɛy wec kä South Sudan, ram mɔ cɔal kɛ Albino Atak jɛ lar, cɛ lar nɛnɛ. Cɛ lar ni ɣöö cɛ naath jak kä key Sudan ni ɣöö ba naath tin la ji̱ South Sudan wä lor, naath diaal tin bar kɛ rɔ̱diɛn kɛ ko̱r in ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, ca kɛ wä lor ɛ kumɛ South Sudan. Ca lat ni ɣöö la South Sudanese ni nɛy ti cɔp kɛ ki̱ni bäkɛl ti la ji̱ South Sudan, kä tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ji̱ Sudan la ka lor kɛn wi̱ni kä key. Kɛn Sudan refugee kɛn naath tin ji̱ wi̱ni kɔ̱kiɛn tin ca joc ɛ ko̱r rɛy wec kä Sudan, ca kä lor bä ɛ ji̱ South Sudan rɛy wec ɛn thieek kɛ Sudan. Ni ciaŋ la naath ti cop kɛ kur da̱ŋ bäkɛl ɛ bi rɛy wec kä Sudan, naath tin ci rɔ̱diɛn bar kɛ ko̱r, kä naath diaal tin bar kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Sudan la kɛn ɛ bä kɛ wec ɛn cɔal kɛ Renk County, bikɛ jiɛɛn bikɛ Paloc. Ca lat ni ɣöö kɛn naath diaal tin la ji̱ South Sudan tin bar kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Khartoum, kɛn naath tin kɔ̱kiɛn tin cia ji̱ South Sudan kä cia ji̱ Sudan, ca kɛ moc kɛ kɛm kä Renk County. Ca kɛ moc kɛ ji̱ kumɛ ti cop kɛ 12 ti bikɛ gaŋ rɛy wec ɛn ca kɛ la̱th thi̱n amäni mi ca kɛ naŋ wi̱i̱ni kiɛn tin bä kɛ thi̱n. Ca gua̱a̱th ti cop kɛ 12 rialikä kɛ kui̱ nɛnɛ diaal tin bä kä Sudan kä kɛm ɛn ca yiath piny ɛn rɛy wec kä Renk ɛn wi̱ni. Ca lat minister Atak ɛn ɣöö tha̱a̱ŋ nath naŋkɛ kɛ wi̱i̱ni kiɛn kɛ rɛy yiëri kɛ ɣöö thilɛ kɛ kuän kiɛ pi̱w cu mɛn gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cni kɛ ɣöö bi naath kulɛ kuɛ̈ɛ̈. Dɛmɛ jɛn ca lat ɣöö ci minister in da̱a̱ ran humanitarian min la ran South Sudan cɛ naath cɛ kɛ jak rɛy wec kä Paloc kiɛ kä Renk County kɛ ɣöö ba nɛy diaal tɔ̱ ba kɛ luäk kɛ min da̱a̱n cuc kɛ. Ca ku lat ɣöö cikɛ guäth ti cop kɛ 12 kɛn rialikä kä cikɛ official ti cop 12 ci kɛn rialikä kɛn guäth tɔ̱ kɛ ɣöö bikɛ nɛy diaal ben kä Sudan bi kɛn kɛ guic, kɛ min da̱a̱n in dee kɛ cuc. Ca lat bä ɣöö to naŋ kɛn tha̱a̱ŋdiɛn, tha̱a̱ŋ nath in kɔn ti wi̱i̱n ti go̱o̱r moc kɛn kɛ guäth ti wä kɛ thi̱n cikɛ wi̱i̱ kiɛn bä kɛ thi̱n. Ŋäc kɔn ɣöö to ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ nɛy tin kɔn cɛ joc, tin cɔal kɛ i̱ foreign kiɛ juɔ̱ɔ̱r, ti ji̱ Ethiopia thi̱n, ti Somalia ni thi̱n, ti Djibouti thi̱n, ti Eritrea ni thi̱n, kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ca ku lat ɣöö nɛy tɔ̱ ka thi̱n luakä kɛ kɛn ɣöö ba naŋ rɛy kɛm ni tin kɔn bikɛ thi̱n kiɛ ba naŋ rɛy wi̱i̱ni kiɛn in kɔn bikɛ cieŋ thi̱n kɛ ɣöö bi dee tek raan derɛ wä gɔaa thi̱n kɛ ɣöö ko̱r i̱ tuɔɔrɛ wi̱i̱ kä Sudan a ko̱r i̱ bec bec. Ni mɛ jɛn lɛr di yɛn liŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ dit kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe go̱rɛ bɛ ji̱n bi nyuak bä ni ri kɔ̱kiɛn, bia tekä mal inɔnɔ. Bye bye.